Pak? Oh iya, iya, saya tunggu di apa ya? Di simpang, ha. Simpang dekat pos ya, Pak, ya. Ya. Urang bautang ndak ado mambayia. Asai awak deh. Sial. Tungguan si Kom nya. Oh, si Nur siko tu ya. Eh, si Nur siko. Mano? Wah, tang di apo, wah, managiah karidit. Ndak ado mambayia urang tu. Tadi corona, apo payah tu, Pak? Pasai awak deh. Ini kama ko? Itu teh sadang lagi nagih utang urang. Nur manunggu apo? Grab. Rencana kan Nur ka pai arisan di situ nah. Nur tunggu Grab di siko. Arisan apo ko jo Yulo? Anu Yulo kalau di awak. Arisan kalau di Nur. Nur kan harus rancak-rancak. En kadang bantuak si Asep tukang gorden ni, en nampak Nur ah. Mangecek ah. Atu apo tu ko siko namo eh? Grab. Oh, lai eh mandanga namo-namo Grab, apo ya? Apo seh? Grab ni ojek online. Oh, lain lah siko ojek online. Tapi oto, oto acak-acak. Wah, Nur kalau niatnyo Honda, apo Nur tam tangan tu. Tu ni. Tu abang nan mojek tu dah. Iyo. Abang bikinnyo. Itulah nan panjang itu. Apo? Kapan niat ikut tiga soe. Utang, ko si Juih namo istilah dibayia utang ke en. Ko si Nur namo dalam na, nak bayia utang dah. Eh, Nur utang, utang, Nur ado utang ke en, ya, tagih-tagih tu. Itulah. Kalau basobok yang pajak gameh, hatinya leh. Nur kalau manengok. Wah, caliak kita tanya dalam gua sambuah, wah. Iyo, iyo. Kredit anai HP, kredit piti. Ulu e dalam Pak Nur. Iko apo, Nur? Piti, apo? Nur lain nan ka kredit, eh? Nan kredit an. Nur ka mangkredit apo ni, Nur? Tapi kalau ilegal dia malaju, en. Nur naik dulu, Nur gali-gali ro. Nur kalau nimo arisan Nur, eh. Ah, Nur ka maambiak apo ni, Nur? Iko lah nimo arisan Nur, batumpang piti ka en caro, eh. Tu, Nur bunguang ke en bunguang tu, gang? Iyo. Eh, elok jo nyo ro, nak baa jo ro. Bara arisan Nur ka manimo? Ah, sapo? 60 ah. 60 apo? 60 ribu? 60 juta. Ah, 60 juta. Nan saketek-saketek ndak mungkin naik Grab Nur pai ro. Jadi Nur kan kalau basobok samo kawan-kawan Nur kan harus matching Nur, nampak di urang kan harus kayo Nur. Dak turun oto mah. Ndak ka model ko gaya Nur pai ro. Biaso kan bakak-kakak gaya badaster-daster men Nur. Iyo, ajak gaya Nur yo. Iyo. Eh, kama teh, Wak? Eh, nah, doro ka apo, pai ka simpang apo tu, ah, pai arisan. Salah abih ambiak gaya teh ko. Teh memang harus gaya kini, oh, sabab ko manimo piti. Sia ka teh tunggu bini ko? Tu Grab nye. Lai Grab siko. Tadi mah aku kacak nyo. Yang bali danci tu lah. Danci apo? Danci, sadanci. Sadanci nang wewe. Sadanci. Tu teh. Iyo, angke den sini lah. Oh, botan merek, rame laku sadanci nyo. Den nak lamak den dah. Baro. Takalabiah den apo teh ko? Itu lamak den. Apo lo patang lo ABT, bamakanyo dek apo ro. Oi, teh, takalabiah ambiak gaya teh. Etek memang meriko juo dulu, nan balabiah-labiah etek tak, eh. Nan kurang-kurang. Saba nah, apo tek bantuak, eh. Anyo apo? Eh. Tas, tas di ma bali, eh, tas? Tas di apo? Bara bali tas, Nur? Di Singapura, tas limo. Singapura. Limo apo ko? Limo. Picayo apo limo, eh, limo apo ko? Ah, ka bara bana limo, limo ka. Limo ka, limo iko. Ko sapo bali? 35 bali pasar. Second bali ndak? Iyo, di second bali. Kalau ndak, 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 ndak. Kumuah bantuak, eh. Latihan model ya. Ado je lah paniang lagi di sini. Sejak corona tu. Utang nak mau mambayia urang ka den. Kadang ni mau bantuan dari si Nona si Mar di belakang tu nah. Haram dibayia utang ka den. Yo, kok banyak lo utang nan lain ulah. Teh. Kini corona weh, nak urang baliak. Bete jando. nah. Model tu lah. Kita corona aja jalan. Eh, alah, jago patian urang tu, Jo. Untuak nak manambah utang kan, tu etek ko, Bo. Mana utang, kira? Siro emang lagi? Kajo. Ima kajo? PPR. PPR. Tu mambali sagan Cina untuak bilo tu? Untuak beko tu nyo. Untuak lancio malam. Iyo, elok-elok malah aku mangecek malam hari. Alah, modeko sajak lai, Tek, baa leh. Nyo muncuang cipeh juo, yo, tadi. Iyo, emang modeko pun. Ih, kira Nur seh. Rancak Grab Nur ndak lo jadi tibo, kecek, beko malam, ye. Kecek ndak lo. Nur ndak bisuak ndak kira. Iyo. Aduh, maden lah kalau lalok Nur. Hah? Maden mah batuyak malam ka. Batuyak. Iyo. Wah, otan sudah melah. Paso tu batuyak tu. Batuyak tu lah jadi ubah lah leh tu. Iyo, Nur, apo, Nur? Makanan sehari-hari. Makanan sehari. Nur, kalau ndak batuyak. Ah, maleh, Nur, balik lagi leh. Maleh, Nur, siko. Jangan lah, jangan lah, kikir lah. Lah masuk, yo, di bawah. Bajan, yo, di. Lah, lah. Lah. Yo, parang aja cukup. Lah, siap deh lah. Nur. Sinan lah duduak lah. Lasuah sinan tu dingin sinan duduak doh. Kawan, nu pangleceh-leceh tahu ni. Lasuah, nak tarangai tu urang ngecek wak sinan doh. Lasuah patiak dugang nak bagi. Anggi cako nah, eh, nah. Ba. Sok nah gaya pajan, baa pajan, banci nu anu dulu kadang deh. Jak dulu, eh, sok jo gaya jak dulu nyo ro. Alah, hai. Oh, kini nan ka rancak pajan nyo. Den tu untuak kaciak, eh, nah. Salemo sampai main di padian yang kariang beko cimpik-cimpik ni. Bila dimakan lah. Dimakan dah ni. Antah lah tu di awak tu. Anto kaciak dulu nyo jahek je nyo ro. Pai urang ko main nek balanjo di lian nak. Tadi kuih pajan. Kecek ni mampolam, dikuih tangan pajan. Pajan memang panguih je nyo. Iyo. Kadang tu nak, kalau mancaliak urang. Wah, sakancak-kancak lo nyo ro. Yang deko caliak urang lah, ha. Gaya, eh. Rancak ah, nak ah. Iyo, nak masuak dulu, eh. Iyo. Oi. Mirip ajo pajan galeh tuak di apan gadang nah. Iyo. Iyo, mirip bana gaya, eh, mirip, nah. Teh. Mungkin itu ni tiru mungkin tu. Iyo, mungkin, nyanyi dia ngai muncuang, kalau mangecek tu. Iyo, rancak ah, nah. Ni mau sosok bagak, meh siko. Iyo. Salemo petai-petai kan itu lah takana deh, ro. Oh, nah, di Perantau Gadang ko, ha, sosok bagak, urang sudah lawan deh, ro. Ajo aden. Iyo. Ndak ka takuik den deh, ro. Eh, iyo, Nur, itu lo teh. Sok nah gaya ti pangaleh. Ko kena katai ko. Ndak pandai Nur ngatai urang dah. Nur kurang pandai Nur ngatai-ngatai urang. Nur kan bersahaja gaya Nur. Mantun Nur ah. Ya, santiang Nur ya. Kalau ado nak pandai ke, den mendo tu doh. Den ko layu urang apo, den lawan lo ciek. Bialah kalah ke den ko banga ke. Den bungo-bungo, ha, mode ko. Nur amuah nak lawan ke den. Amuah? Iyo, Nur bacakak, Nur banjun-banjunan amuah. Ah, den mode-mode ko, den rame-rame mode ko. Nur rame-rame, Nur tangga sawah buliah. Di teh paja nan di apo nu, nan si Jui nan kecek cako nu neh. Ah, minta utang ke, eh. Si Jui nan ma, wah? Tu ah, bajalan bah nu nah. Nan kuih kain piang masih hitam neh. Iyo. Eh, ah, nyalah pitih, herek nun. Ah, nunggu utang corona, patang lah kalua utang corona. Lah tigo, lah nan kaampek, nak dibayia utang ke den. Ah, patang maambiak DP Honda, eh. Itu teh kajo paja nyari untuak Honda di sini ya. Bantuan corona. Utang nak mambayia. Iyo ko iyo mungkin. Eh. Bantuan wak. Iyo lah, dak. Gigi emang nan palsu, eh, ndak ditumbuk, eh, lah. Oi, apo? Sia se nan em cabuik jako, Ijui ni lah, eh. Ha. Honda baru tu diambiak, eh. Iyo, itu teh kajo pangai paja. Honda Beat merek, eh, Ijui ni lah, eh. Eh, batu iya di siko bagus, teh. Eh. Banyak bilang kabuang anak. Eh, bakabuang lah. Lai tiak, lai tiak, nah. Lai jadi petiak berita baru kini. Awak kecek lah ka kami. Ko ka ditiakan ko. Oi, siapo lah pulang laki, eh? Paja nan balakang nah, sia namo e paja nah, eh? Baidah. Kama laki, eh? Patang ko lah hari, malagi anak gadih urang. Lo bacewek no jo anak gadih urang. Eh, jo anak gadih urang apo jando, eh? Nah, tapi anak gadih urang. Anak gadih urang. Eh. Ha, tu ko ditinggaan lah pulang laki, eh? Antah nak mano laki urang tu. Oi, apo nan di bawah ni neh? Oh, si Mar tu nah. Oh, pitih kau tu, Reh. Laki e tu ka pacian pitih. Minta je laki e utang e, Nin, En. Ah, itu teh payah, eh. Tanyo ke, eh, nak laki tu teh abang e, di abang e teh pitih. Payah kau deh. Samo tu je, Tek, ndak ado ko? Eh, Tek, ndak, Tek pitih ko, ha, pitih lah, kalau pitih sudah lah, Bu. Etek biaso kan pitih dek laki tek lo tak, ya? Indak. Kalau etek pitih dek laki tek lain lo pitih e nyo ro. Kalau pitih tek lam teh tek tak, eh. Iyo nyo ro. Manyim dulu lam teh tek. Oh. Memang ah etek no wah. Sia ko? Sia, iyo, sia lain lo gaya jando ndak? Karuah ya. Karuah, mek baju eh ko. Caliak lah, wah. Atu teh, kau nak patuyak nyo ko jakoro. Eh, iko emang nyato patuyak, eh. Oh, caliak, caliak ko sawah batumbuk. Sudah bajaik bana. Iyo, nyo ko. Iyo, ndak. Ndak lah, rancak. Yo, ndak basalang nyo, ya, gati. Gati ni, iyo. Wah, emang kata bani dia ndak betul. Ndak siro, eh, mungkin disalang. Eh, malah sampai kalabihan tu ya, urang. Iko tarang dek ko, awak kan iko. Tarang anu meh. Tarang malah dek. Labuak-labuak aje. Den sandang ati den batiak urang. Iyo. Nah, kalau ndak batuyakan urang, eh, apo? Ndak semangat hidup. Mai Grab tek nan ka tibo ni. Ndak jadi apak nan tibo doh. Dumah den lah. Grab bapasan den. Baranaknyo. Laki urang batungguan ndak roh? Laki urang ndak main dek Nur kini roh. Iyo. Laki apo tu dek Nur nyo? Nur tu lah. Nur kalau cari laki tu nyo Nur kini wah. Ndak pindah yo lepek-lepek. Pai lalu ni. Pai nak lanjo wah. Payah batuyak jo induak ko, wah. Weh, kalau lai gosip baru, agiah tahu di. Apo? Kalau lai berita-berita baru, agiah tahu kami di. Jadi. Weh, weh, tu teh enak. Lain, mes. Apo? Pagi ka apo nak, ah? Siapo ni, hai? Si Mar cako nah. Iyo. Pai ka pasa nampak dek Nur, eh. Nan dibali tahu, En. Apo? Taruang. Udang bariang nan dibali pado Nur nyo. Taruang jo payo. Itu sampai di rumah senenyo. Nah, ado makan lauak jo ayam kiro. Iyo. Anggi, eh. Anggi ni nah samo tu jo Anggi ni nyo ro. Ah, samba ndak taruang, ndak cubi. Kadang palik-palik asam nah, asam bapalik-palik nah, asam duyan nah. Iyo, lamak nah dia uwok anda ya. Oh, nde capak-capak cando tu kaki tegak eh nah. Oh, menye. Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid of Manga kalian ko, ah? Eh, ado. Weh, patang ko, dek si Nur nak, ka pasa dek si Nur nak. Mangkuik tentiang-tentiang, oh, barang sasoi dah tu. Sani, oh, cok letek dalam nyo, kacang panjang, cok letek diisi dalam tu. Saibu sakabeknyo, yo? Iyo, teh. Panuah tu. Iyo. Sia nan kalian batuyak, batuyak, lai, ah. Lai, lai, paja apo nu nak. Oh, sako, jan sok-sok gaya lai dah balanjo sasoi dek si Nur. Paling pernah lanjo 30.000 nyo dah. Panuah duit. Iyo, ah, lah letek ampek kabek dibali, eh. Dibali kacang panjang, dibali, eh. Oh, namo tu, ha. Yang kadang-kadang mah dibali bayam, dibali, eh. Jatah ni udang bariang salah kateh, yo? Iyo. Payo nak dibali, eh, payo. Bali, eh, payo sangaik camai dah payo. Oi, lah lamo kalian ko, ah? Alah, alah. Tadi mah, kai? Memang kado. Apo tu yang urang tu kalian tu hari, mamasak lah kalian rumah tu. Kami mamasak ni nomor satu, sabalum mamasak batuyak lu, gai. Iyo. Ah, sudah mamasak, batuyak, batuyak. Ah, tu makan batuyak lu. Ah. Batuyak tu nah, tadanga urang di piyu muncuang. Den piyu teh muncuang bajarah nyo. Samo yo muncuang apo batawa di piyu tu, yo. Macam biak tu dia. Iyo, yo, sangkek di pasa patang. Sudah batuyak. Itu, sudah batuyak, iyo dah. Itu dia ngambiak laki urang nyo ro, Bang. Di piyu, eh. Di piyu, eh, dia bini, eh. Nur, buat julo, Bu, eh, botak kali bantuak artis boleang nan di kafe je nah, eh. Oh. Ah, bantuak itu bantuak, eh. Lah, Izzat Senta. Pulang laki kalian urang ka mati bana, nak ado masak rumah dah. Laki Nur malah lamo barantau. Oh, balik, eh, laki en dah baa ge dia nak masak tu. Ado laki ko. Dah baa ge. Dah baa dia nak masak, nak masak dah. Laki, iyo, iyo laki en nyo ro, En. Iyo, en caliak kapalo e rajo kalau boleang, iyo laki en ro. Cigok kapalo gue, gai. Agak kapalo urang nah, maleh nan awai nya. Nak muah. Ndak, ndak. Ah, iyo, iyo. Eh, laki en gitu. Ndak, eh, kalau laki en nak doh inyo gi bangih ro. Nak manyambah, nak bangih ro. Nak manyasah, nak bangih ro. Nan pantiang apo dek Nur? Batuyak. Sayang ke. Ya kan? Ya kan, Nur, nan pantiang asa dek kusuak-kusuak, eh, malam beko. Eh, lai en kusuak-kusuak. Lai. Iyo. Nur lah ado nan kan Nur kusuak-kusuak, kusuak kuat nah, Nur, se. Tanama-nama galau, Nur, se, kini ko. Apo ado nan kusuak nah? Iyo. Oh. Panek ado kusuak ni. Ndak ado yang panek tu. Sia kalian batuyak ni, ko sia? Ado paja di apo no nah. Mek Anggi cako mah, kok lai lo berita baru dapek deh, ndak lah. Untuang iyo lai berita baru dapek deh. Kadang gosip baru, wak e ndak batuyak, ndak batuyak nyo nak. Iyo. Beko berita terbaru, terkini, terupdate, ah, tu dari wak e. Ah, cadiak lah beko. Heeh. Ibo beko kamari ko iyo lah. Ah, berita apo nak di pabrik kini, Bang? Sawit banyak kini, ni normal. Ado berita pabrik. Ndak batuyak imo kalian e dah. Kan ado yang cilako. Kalau kalian yo padusi muncuang kalian duo. Ndak, supir royak. Dari bawah ngoek. Oi, Teh, Teh. Lai Teh gosip baru no ni yo, Teh. Gosip urang tadi no, Teh. Nan nama? Urang nan di lakang ni lah. Oi, nan nama. Duduak, duduak lah, suah, duduak, suah. Duduak, ah. Dia mesti bana lah nangan, Teh. Sanggup apa lagi, Teh? Ah, kayak rancak no nangan urang batuyak. Itu banyak, banyak. Tadi ni balanjo sakit nah. Ah. Tu nak. Iyo. Oh. Bacakak jo laki e timbang ijo wan e. Manga laki e non? Bacewek jo jando kayo. Bukan iyo manyuruah mah. Jo jando kayo cewek e. Paja mah. Pakarak mah tu e nak. Paja budiak jando ni nah. Iyo kayo e. Kayo nyo urang. Tak kayo dek ancak, tak kayo dek pitih, tak tahu awak doh ko. Jando urang nan. Iyo. Caliak lah lu, Om. Caliak lu, Om. Jando urang nan, jando kayo nan. Sia jando banyak jando kayo sinan. Babanyu-banyu nan itu. Banyak, nan jando banyak. Enjoy-enjoy jo pelakor tu kali sinan. Eh. Jando nan. Wak caliak, wak caliak punyo lah pai e. Jando. Dek mati bana caliak. Sangaik ka buruak e, Tek. Babantu e lai putiah e. Mancak jo. Tambah karak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jo jando kayo e. Iyo kayo, tapi bakarak metek nin. Ah. Urang ma laki-laki? Spor jantuang Nur seh. Laki-laki urang Kapunduang ni balaki, babini ka dalam tu nah. Eh, iyo tu jando urang Jepun era. Jando. Le gagah laki e. Samo nyo tak baruak kaduo ni. Eh, gagah, yo mode, ado nyo gagah, yo kati nan paduo lai dah. Iyo, bang gagah, bang go. Eh, banyak jando. Gagah salayang paduo katiak. Iyo. Gagah banyak awak e. Atu baa sudah ne leh. Bacarai sudah ne. Ndak tahu awak doh ko. Lah, payu ke lah. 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 Kalian batuyak kalian lah. Tu wah, di lian tu nah, dakek kadai si Juih ni nah. Lah pai ndak? Iyo, nan Jonda cako badarah-darah, Pak, ka puskesmas wak e tu mungkin caro tu yo. Iyo nyo. Eh, langsuang dapek corona e, wah. Weh, wak danga-danga lah bisuak. Bisuak danga lah tiak. Agiah informasi kami di. Barati sagrup baru nak tas lu. Tambah patuyak. Iyo, tambah patuyak grup aja mana. Kan, kan. Ado ndak patuyak e? Ah, malah, kok ndak patuyak kan, manga guys ko? Ado urang nangan ka siapo nyo, berarti urang nangan, eh? Ah. Samo patuyak, samo patuyak namonyo ro. Wak e mandanga-danga info nah, beko ro nah. Dikecek dulu ka kawan, eh. Wak e ka kawan ni sabuik ka awak, iyo. Aji apo, Meng, eh? Info dari awak tu ko. Iyo, kalian muncuang kalian urang, iyo patuyak kalian. Apo beda e ro? Kalau lah manyungkek, muncuang kalian lah sakik patuyak. Iyo. Kalau lah manyungkek, muncuang patuyak. Oi, Anggi nak manyungkek, nak muncuang. Manyungkek, tapi kan seksi. Ah, tapi kan rancak. Nur, bialah baitu batuyak ka jo Nur. Kalau ndak batuyak, raso stres bana Nur seh. Dan iyolah paniang deh kalau ndak batuyak urang tu neh. Masalah jadi batuyak tu lah urang. Ah, awak batuyak lu, iyo, batuyak lu urang. Pas. Ah, weh, berita nan apo? Nur, Nur aja nak Nur kini ko. Batuyak. Batuyak nyo Nur. Weh. Kalau ndak pandai batuyak ro ugi kau jadi iduik jugo. Iduik ko kini harus batuyak. Tek Nur ko diaja nian nak batuyak. Ado den tagah nak batuyak. Alah, tengok, amak memang mereka. Ayo, birai manangah kalian batuyak ko. Birai no manangan kecek no. Birai no manangan. Iyo. Ah, bialah. Anu ka bahan gosip deh no di apo tu, ah, di pabrik tu, ah. Ah, beko batuyak, ai, samo-samo supir royak, beko ado tuyak ni. Ado urang rumah. iPhone 6. Buruak tu bantuak, eh. iPhone 6 memang boleh. Ado lo kok. Ado gambar apel di siko lah. Di apel lah makan. Hanyo matinggi je baguna. Dikecek urang andi. Iko atas 5K patang non. Iyo. Makan 5.000 nyo. Weh, supir royak nan apo? Ndak tahu abang gosip, ndak tahu abang gosip, ndak? Royak nan ado gosip-gosip. Ah, ndak tahu abang gosip, eh. Apo gosip, eh? Ah, ndak. Bini urang. Bini urang, eh. Dipanjek, eh, batang pinang di apo nah. Ah, dibanjunan, eh, dek supir royak nen. Eh, bini urang dipanjek pinang. Iyo. Batang pinang manjek, eh. Bini urang ni mamanjek batang pinang. Oh. Ah, tu ko, ah, tu nampak dek supir royak nen. Dibanjunan, eh? Dibanjunan, eh, turun. Tagarapai bajani ko. Andai pajanin. Ni pajan lah tenjak matuak eh. Eh, pai lagi lu ya, Tek, cari info yang rancak lu, yang update. Ah, kalau lah lain lah info ko bagi dia. Ah, jadi, jadi. Laporan kami ko, jadi. Awak sagrup kini lah. Awak sagrup. Awak sagrup kini. Tambah-tambah grup wak. Bisuak nah, bisuak bungguak rumah eh, bungguak lu rumah. Iyo, iyo. Kalau informasi bisuak awak caritoan. Kalau informasi di ma-di ma, sok laporan lah ka den, di. Jadi, Nur banyak jo info dapek dek Nur ko. Supir royak meh mode mancorong ndak tahu eh, nak, Nur tahu Nur. Oh. Kajadian bini urang eh. Yo, den perhatian, den samo kalian, kalian yo batiak mo jo. Eh, kami bacari informasi, misalnyo takilek katiak baru berita, kami cari ka rumah eh. Kami danga sabalek burundiang eh ro. Bang, punyo danga madeko. Cando eh. Iyo. Ayo, cando itu. Kalau ndak update eh ro, ndak pas eh ro. Ndak up to date eh ro. Kalau dari muncuang ka muncuang, ndak bisa didanga, ndak bisa. Kadang ciri urang ni ciri aneh. Iyo. Iko langsung berita. Dah singako nyo, ah. Sampai kamari berita dari iko. Iyo. Ah, kalau nan awak cari ni kan, kalau awak danga langsung nyata, jelas, ah. Iyo, baru bisa awak sampai ka urang. Ah, kalau nak awak danga tu ndak bisa doh. Alah, tarapanek dengan kalian. Batuyak memang. Bau. Jam bara lagi, Nur? Lagi pukua 5. Kama lai ro? Tantu dah awak dah. Pulang lai lah. Nak. Weh, iyo lah, lok rumah den ko lopi. Lai. Mau tawak samalam ko. Batuyak, wak. Kopi lai rumah lah. Eh, kopi lai. Lai. Cuak nang mancorong lai. Lai. Bisa dipilih-pilih tu. Eh, kok main-main apo, beko di HP ko lai nak main-main ludo, beko di rumah den ko. Jadi, iyo, wak. Lamo nak main ludo. Iyo. Tak sibuk main lah wak tu nak, ah. Mambali-bali bakso bakar. Iyo. Lah, pulang lah. Lah. Oh, wak utang, wak dangan-dangan, kok masih di Woi, Anggi, Anggi ni tangan capek paja dapek info. Iyo, nyo taringoi nyari. Iyo, tu teh beda jo, ah. Ampia tagalikiak nu, sawah anu tagalikiak taruih nyo. Samo awak doh. Lah, pulang lah. Jangan lupa.